Siop ddillad ydyn ni fel ydych chi'n gweld a wnaethon ni agor fama diwedd Gorffennaf 2015 a mae siop gwreiddwyd bellach wedi agor yn Llambed ers 6 mlynedd. Wnaethon ni benderfynu agor yr ail siop yma Machynlleth. Oedden ni'n gweld bod yna farchnad am gwerthu dillad yma a da ni wedi bod yn ei cwpl o pop-up shops yma a sylweddoli bod gennym ni lot o gwsmerid yma, felly pam ddim cymryd y cyfle i agor yr ail siop. Dych chi ddim dim ond yn dod i Lanloft i prynu dillad, da ni yma i helpu chi fel rhywbeth o personal shopper. So os ydych chi'n chwilio am gwisgi brodas, fydden ni yna i helpu chi, da ni'n cynnig gwasanaeth o altro dillad os oes angen a gynnon ni'r ategolion bech fel ysgidiau a'r fascinators i helpu. So mae hynna'n rhyw slant gwahanol ar siopa sydd wedi bod yn boblogaidd yma. Gwnewch defnydd o'r cyfryngau cymdeithasol. Maen nhw yna am ddim a mae pawb o gwmpas ni'n ei defnyddio nhw. Felly Facebook, Twitter, Instagram, hyd yn oed blogs. Mae blogs yn rhywbeth sydd yn ffasiynol iawn dyddiau yma a mae lot o bobl yn ei darllen nhw a'i defnyddio nhw. Gwnewch y mwy ar Gymraeg o fewn y busnes. A yn ail, so ni'n dweud bod hi'n bwysig i caru'r hyn ydych chi'n wneud a cael ffydd yn yr hyn ydych chi'n gobeithio wneud. Does dim pwynt i chi werthu dillad os nad ydych chi'n hoff o dillad. Ac yn trydydd, cerwch amdani, os gennych chi'n byd i golli wrth drio.